Nokké dunai mane yame mane nokko na loi dupa. Yame kídí nga jang lopé gílang ngolu tayar la dung nolum. Kampé polo kampé imola. Ibol ké bol sama mapé. Nang nangka. Appíng réngam ayam dopé, ngo dak supak sé ngo Disangmukh séki Boloma dolung, sé Mising dolung so. Odokké appíng réngam kapo dopé, kapo kangan dopé, ekdom jiyori konang sel dagam da, ekdom pak sopé bong émdanna, soruk sopé émdanna, odok okko dang émílo ki ngolu mane lupa lagi sé Boloma dolung so mane porak dak, édílokké dang, édílokké ki kaman appí dém ki ngolu lubiyé, odokké supak silok olong sé bulukké durgíng dínggor mane laikuta sthapon, édém appí dém ki ngolu léngkanyé, aru édílokké dang, édé agom appí dém ki ngolu lubiyé, odokké jikinok ki ngolu laikuta dém ngolu joruk supong. Ningdéng manam kérung apu atayo. Mora porak uiko. Ngol dagla dokto, ui, korka. Ang ko bilang ko. Mayam dupé kapangai topé sé ngolukké Disangmukh séki Boloma dolung, séki Mising dolung, séki kapo dopé, kapo kangan dopé mane laikusa, ki mane dirgung mane dinggot silo itobong, odokké kapa rupé appíng Mising réngamé kapo kangan dopé sé ngolukké Po:rag utsob mémílo sé ngoluk Misingké gaipakné sé ngolukké Misingké mépé méngané sé ngolukké utsob. Ami kumílo séki Boloma Mising dolung sok, ki Po:rag utsob dak bí udjapon committee lok bí ki secretary dak bulukké dagam dak bulu ngolu mane luposu nolu di lokkabong, sé Po:rag utsob sé mane légang. Hamtu appíngé ngoluk ki Mising jati ngolu dak mépé mane méngan dopé. Ami kumílo sé nolu udi lokké sé kam sém mane sinta kan ba sinta dhara dém kan. Ngolu apané 17, 18, 19 January 2025 so. Típé émna ngolu rusékko rutung, Jonai tok, Momora gíné dolu tok minimum goluktung. Dak laga silo ngolu Kunta Tetgot. Ager tarungém ngolu itak. Odokké sé kam sém mane sémtu ekebare baki duma ema dotu dumki ilamangai. Keidin ko lagi kan sé Po:rag utsob sém mane rusa dokko bondori? এইটো আমাৰ এবছৰীয়া প্ৰস্তুতি আছিলে। মানে ngolu মানে 2024 চন চকে মানে আৰম্ভ কৰি 25 চন চক típé émna ngolu প্ৰস্তুতি কৰা আছে। মানে ngolu প্ৰায় এবছৰীয়া প্ৰস্তুতিতে এই কাৰ্যসূচী লোৱা আছে। Aro sé Po:rag utsob sé ki nolu, ngoluk ki Mising réngam oko mane message ta ki dibo neki? Po:rag উৎসৱ sé হ'ল মানে ngoluk, ধৰক প্ৰথম কথা হ'ল ngoluk sé জীয়ৰী kírí sé। Ami ngolukké চতুৰ্থ সংখ্যক Po:rag উৎসৱ ngolu 2004 চনত kobong আৰম্ভ la. Odokké gílangkula ngolu এইটো চতুৰ্থ সংখ্যক Po:rag উৎসৱ। Sok ngolu, sok dolu sokké amil gíné জীয়ৰী kírí dé. Bulu in so ngolu bulum goglík yeku. Apané 17, 18, 19 January so. Aro জীয়ৰী kírí dé gíkum sugela. Odokké minomé. Odokké ngolu appíngé, édé Po:rag dé mane ur pongkira koila rupé ngolu seru seru. Dék ainé doying ko bíkké luto aipé, kapo épé ki Disangmukh séki Boloma dolung séki Po:rag sé appíngé gílak ki katé gai, appíng ki Mising réngamé gílak kabi pélai. Ké supak sé ngolu laikuta dinggot tabong odokké sé ngolukké aipé sojo solam né dakam dak. Nolu aipé mane songkan soma. Mane loka bodai. Silo itu ko, mane, jitu maporu silo ko loka. Dékko maporu. Odok alai, alai, alai gíyé na pura mane. Mapo, mapo, lupama. Mane yame gíyé. Yame gíyé na ngolu ayo, pa, mapo sodu ba, soi sudu boya odok. Ekdom. Mane to yame gíyé ba. Ekdom mane toyar na dubo na. Toyar na dubo. Toyar na dune dune yame. Toyar na dubo. Aro, aro, bulu toyar lu na, bulu toyar dune kama. Toyar lu. Toyar lu. Bulu apa toyar lu na, Jonai yame, nolu lonna gílangka, Jonai tokké. Aru ngo sémmípé léngkantíl dupé appíng Mising réngam sémmípé katíl dubilangka, silo sémmo lugela ngo Sanjib Mili Mising réngam. Urai.